le poids d'une vie. On dit que le temps efface les blessures, mais certaines restent gravées jusqu'au dernier souffle. Cette histoire, c'est la mienne. Je suis né dans les rues du Neuhof à Strasbourg, là où les sirènes couvrent souvent les discours. Très jeune j'ai compris que la vie pouvait frapper, qu'un enfant pouvait déjà apprendre à encaisser. À 9 ans on m'a placé loin de ma maison, 4 longues années enfermé dans un foyer sans raison. À 10 ans déjà perdu dans mon propre univers, j'ai découvert la psychiatrie avant même de comprendre la terre. Je cherchais seulement un peu d'amour, quelqu'un qui me dise que demain viendrait un jour. Mais autour de moi il y avait les cris, la violence, les insultes et les nuits sans répit. Puis est arrivé 2003, le jour où mon monde a perdu sa voix. Mon tonton Jonas, mon deuxième père, je l'avais vu la veille. Je lui ai juste fait un signe de loin. Je pensais qu'il y aurait un lendemain. Il n'y en a jamais eu. Depuis ce jour, je revis cette scène sans arrêt. J'aurais voulu courir, le serrer dans mes bras, lui dire combien je l'aimais. Mais les regrets ne ramènent jamais personne. Dans le foyer, on insultait les morts. Je perdais le contrôle, ma colère criait plus fort que mes mots. Mon frère me protégeait, puis il est parti et je suis resté seul face au harcèlement. Combien de larmes peut contenir un cœur avant de finir par se briser? Combien de noms gravés dans une mémoire avant de ne plus réussir à respirer? Je porte des fantômes sur mes épaules, des visages qui me suivent chaque nuit. Si je souris parfois, c'est seulement pour cacher tout ce qui me détruit. À 13 ans je quitte enfin le foyer, je crois retrouver une famille. Mais dehors, la violence m'attend encore. Les insultes, les agressions, le harcèlement, les déceptions. Je voulais juste vivre comme les autres, mais la vie semblait toujours choisir un autre chemin. En 2006, ma demi-sœur s'en va, elle n'avait que 23 ans. Elle choisit de partir et un nouveau vide s'installe dans mon cœur. 2009, ma grand-mère lutte contre un cancer. Je voulais aller la voir le vendredi, elle est partie le mercredi. Encore une fois, je suis arrivé trop tard. Je me suis senti coupable, comme si chaque personne que j'aimais finissait toujours par disparaître. Puis arrive 2011, l'année qui a détruit le peu qu'il restait de moi. Le 4 mars, je vois mon père le matin, je ne sais pas que ce sera la dernière fois. Quelques minutes plus tard, les pompiers, les gyrophares, mon père au sol. Je le vois partir impuissant, mon monde s'effondre. Je voulais hurler, je voulais tout casser, je voulais mourir avec lui. Je l'ai vu dans son cercueil, je n'ai même pas réussi à lui dire au revoir comme je l'aurais voulu. Papa, pardonne-moi, j'aurais voulu être là. J'aurais voulu faire plus. Je t'aime encore aujourd'hui, 15 ans ont passé et mon cœur pleure toujours. 2 semaines plus tard, je me retrouve dehors sans maison, sans repère. Puis la même année, une tante, un oncle, une toute petite nièce. Encore des enterrements, encore des larmes, pendant que moi je dors dehors. La rue devient mon quotidien, des foyers puis la rue, encore des foyers, encore la rue. Les hivers semblent durer une éternité, puis la prison, la violence, les coups, les brûlures, le sang. Je perds peu à peu celui que j'étais. En sortant, je crois toucher le fond, mais la vie continue de frapper. Clic pour réagir, clic, clic, clic pour réagir. Ajouter une réaction, modifier, transférer plus. Mercredi 29 nuit, une autre nièce disparaît. Puis une nuit, je tombe sur quelqu'un qui profite de ma détresse. Cette nuit-là, les gendarmes arrivent, ils me sauvent. Mais certaines blessures ne disparaissent jamais. J'ai perdu des proches, j'ai perdu des années. J'ai perdu confiance, j'ai perdu des morceaux de moi. Mais au fond, il reste une petite lumière. J'ai fini par avoir un appartement, un endroit que j'appelle enfin chez moi. Et puis 5 chats sont entrés dans ma vie. Ils ne connaissent pas mon passé, ils ne me jugent jamais. Quand je tombe, ils restent contre moi. Quand je pleure, ils sont là, ils sont devenus ma famille. Aujourd'hui j'ai encore peur, peur de
porte encore tous ces noms, toutes ces dates, toutes ces cicatrices. Mais malgré tout, je respire encore. Et tant que je respire, l'histoire n'est peut-être pas terminée. Si un jour quelqu'un écoute cette chanson, qu'il sache une chose. Derrière chaque sourire se cache parfois une guerre que personne ne voit. Et si mon histoire peut sauver une seule personne,